Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Novitasari. Saya berasal dari Tangerang. Kali ini saya ingin berbagi pengalaman saya saat mengkonsumsi madu herbal lambung sehat. Awalnya saya mempunyai riwayat asam lambung atau GERD. Keluhan yang saya rasakan adalah mual, sakit perut, batuk lendir, perih tenggorokan, dan nyeri dada. Hampir setiap hari keluhan itu saya rasakan. Kemudian saya diperkenalkan kepada madu herbal lambung sehat. Saya rutin mengkonsumsi 2 kali sehari. Setelah saya mengkonsumsi madu herbal lambung sehat sudah hampir 2 botol, manfaat yang saya rasakan adalah saya tidak lagi mengalami keluhan setiap hari pada lambung saya. Alhamdulillah, lambung saya lebih sehat. Maka dari itu, saya sangat menyarankan pada teman-teman untuk mengkonsumsi madu herbal lambung sehat karena banyak manfaat dan harganya sangat terjangkau. Kepada Acep Herbal, terima kasih sudah memberikan saya produk madu herbal lambung sehat. Kini lambung saya jauh lebih sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.